Itorero, Itorero, Itorero. Bienvenue dans votre site Itorero. www.itorero.org. Kuva Uburundi bwikukira, ibibazo ntivyabuze, kandi abategetsi baragerageje kugirisha ibiganiro mu myaka ya mbere. Mu nyuma nta biganiro vyahabaye, ariko vyaje kuba ku ntwaro ya Perezida Buyoya. Notangurira ku vyabaye mu kiringo ca mbere, mu myaka ya mbere Abarundi batwara. Ikibazo ibi turimwo vy'amoko n'ibindi vyatanguriye no kwikukira. Ariko muri 63 harabaye gushira mu ngiro ibiganiro vyahuza abatwara Iprona muri ico gihe, kuko niyo yari ku butegetsi, abari mu nzego zatwara nka leta, kumwe n'abafonctionnaire bakuru bakuru, abakozi ba leta bakuru bakuru, abadirecteur généraux n'abadirecteur. Iryo huriro ryabereye i Gitega, ryatunganyijwe na umushikirangoma wa mbere yari Pierre Ngendandumwe, n'umukuru w'umugambwe Iprona muri ico gihe yari Babina Joseph. Muri ico gihe baricariye ico kibazo cari cazanywe na bamwe mu nama nshingamateka c'ibibanza muri leta, n'ingene ikibazo c'amoko cotunganywa. Hariho rero ingingo zafashwe, ariko naho navyumvise babivuga sinashoboye gutora izo ngingo zavuye muri iyo colloque ya Gitega, ariko abashoboye kubivuga baravuga yuko ico kibazo casa n'icatorewe inyishu muri ico gihe, ariko ishirwa mu ngiro ryavyo ntiyagenze neza, kuko nticabujije yuko havyuka muri Iprona ikibazo ca Casablanca Moronvia, bamwe bavugira Abahutu abandi bavugira Abatutsi. Ivyo rero vyarerekanye yuko no muri ico gihe ntibashize mu ngiro ivyo bari bumvikanye ngo bitume abantu batekana. Kumbure inyigisho zijanye na ideologie yo kuvangura yari imaze gutangura kwinjira muri bamwe mu mugambo Iprona. Ibindi biganiro vyabaye, nosimba Repubulika ya mbere na Repubulika ya kabiri, kuko muri ico gihe nta biganiro vy'ukuri vyahabaye. Habaye gusa nko kuva muri 66 gushika muri 74, habaye gusa ivyo bise amakudeta, hama bariko barabitegura bagacirwa imanza, bamwe bakicwa abandi bagafungwa burundu. Ivyo rero vyerekanye yuko nta mutima wo kuganira wari ukihari. Abari ku butegetsi bashaka kubugumana nyene. Birakura dushika kuri Repubulika ya kabiri. Muri Repubulika ya kabiri ico twabonye nuko hari umugambwe wa amigambwe itari mike yavutse mu bari mu buhungiro. Naho nibaza yuko iyo abantu baba babimenye kare yuko ibiganiro arivyo bishobora gufasha. Twibaza ko no muri ico kiringo bari gushobora guhamagara abo hanze, kubabwira gusa ngo mutahe, ariko bakabahumuriza ku bijanye n'ibibazo bari bafise kuva bagiye mu buhungiro. Niho rero ku ntwaro ya Perezida Buyoya, novuga Repubulika ya gatatu, kubera iyo Palipehutu yari itanguye kugira ibitero, turazi ibyabaye Ntegamarangara. Ivyakurikiye rero yari uko Perezida Buyoya yatanguye kugirisha icyo yise congrès élargi y'umugambwe Uprona. Yari yamaze gutuma abashobora kuyaga n'abakuru bo muri ico gihe ba Palipehutu. Nivyo kumbure benshi ntibabizi, aho muri 91. Hakurikira ni no gushira urwego rwa leta rwashoboye kujamwo umushikiranganji wa mbere ava mu bwoko bw'Abahutu, hama na leta ikaba irimwo Abahutu n'Abatutsi ku gice ca 50 kuri 50. Rero ivyo vyarerekanye yuko hari ibiganiro bitanguye kudoma k'urutoke ico kibazo abenshi batakunda ko giseruka, ariko cari mu mitima y'abantu. Ico kibazo rero mu kucicarira bashizeho umurwi wari ujejwe kuciga no gutanga inyishu. Uwo murwi warakoze, urasohora ico bise la Charte de l'unité nationale. Vyavuye muri ivyo biganiro, kandi ahanini twobishima ko vyerekanye yuko hari intambwe Abarundi bariko baragira, kutakumira ikibazo, kandi ari ikibazo casheshe amaraso mu Burundi. Ariko naho nyene iyo Charte de l'unité ntiyashizwe mu ngiro bishemeye, kuko ntivyabujije yuko amatora yo muri 93, ubwa mbere ntivyabujije yuko Palipehutu itera muri 91, ntivyabujije yuko muri 93 amatora amaze kuhaba haba igandagurwa ry'umukuru w'igihugu, hakaba n'ihonyabwoko yerekeye Abatutsi mu Burundi. Rero turabona yuko ivyo biganiro ntivyari bikwiye, kuko ntibadoma ku rutoke ikibazo nyamukuru, ari ivyiyumviro vyo gukumira vyazanye ihonyabwoko. Ivyakurikiye mu biganiro kuva aho muri 93, hari ibiganiro vyinshi vyabaye. Ibiganiro vya mbere vyari ugusubiza inzego zitwara, hari gusubiza abateshejwe izabo mu vyabo, naho tubona ko bitashitse ku ntumbero nyayo yo gusubiza Abarundi bose bateshejwe izabo mu ngo zabo. Haciye hakurikira rero ibiganiro vyamaze imyaka itari mike, ivyo biganiro vy'i Arusha, navyo nyene turabona yuko bitashemeye, naho vyazanye ayandi matora, ntivyazanye umwumvikano nk'uko abantu bovyifuza, kuko ibibazo vyose twarabonye mu ntango muri 2005, 2010, yuko ata bibazo binini bijanye n'ubwoko vyahabaye. Vyagiye gusubira guseruka mu mwaka w'2015, gushika n'ubu hoho vyarunyutse cane. Rero murabona yuko ibiganiro vyose vyabaye mu Barundi nta mahoro vyazanye koko. Ukwibaza neza ati: mbega intambamyi n'izihe? Jewe noshira imbere ubwa mbere ko mu bategetsi b'Abarundi abenshi ntibafise umutima w'uko amahoro yogaruka atari bo batsinze, atari bo baganje. Rero bigaca bituma umwe wese aza arazana icocyoza uwundi n'ubundi. Turabibona ku ma réseaux sociaux, turabibona muri leta iri ku butegetsi ubu. Tuvuga yuko ntaho itaniye namba n'intwaro za mbere za Repubulika ya mbere n'ibindi, bisa co kimwe, kuko ntibifuza yuko ibiganiro n'ivyo twashitseko mu masezerano y'Arusha babigwirije n'ubusa, ngo vyararenganywe. Murumva yuko uwo mutima wo gusubiza hamwe mu Barundi ntawuhari namba. Niyo ntambamyi nkuru ihari mu banyepolitike dufise ubu. Murakoze. Itorero, Itorero, Itorero. Bienvenue dans votre site. Itorero. w3.itorero.org.